suurima vee ettevõttena pakub Tallinna Vesi elutähtsat teenust ligi poolele miljonile Eesti elanikule. Joogivee tootmiseks võtame vett Ülemiste järvest ja põhjavee kihtidest. Seega me sõltume oma tegevuses otseselt looduse poolt pakutavast. Teistpidi mõjutame ise ka keskkonda läbi reovee puhastamise ja aitame sellega kaasa Läänemere vee kvaliteedi parandamisele. Kõik meie tegevused on otseselt seotud ja põimunud keskkonna hoiu ja jätkusuutliku ressursi kasutusega. Ka teadlikum ühiskond ootab rohkem informatsiooni keskkonnaalasest tegevusest. Seega Euroopa keskkonnajuhtimissüsteem EMAS, mida Tallinna Vesi on rakendanud ja sellega kaasnev aruanne, aitavad siis meil seda informatsiooni avalikusele viia. On väga tänuväärne, kui ka riik hakkab toetama EMAS rakendanud ettevõtteid. Ja Enhance projekti raames arendataksegi praegu meetmeid, millega anda siis EMAS ettevõtetele teatavaid eeliseid. Tallinna Vesi näiteks toetab ideed, et lihtsustatakse keskkonna loa taotlemise protsessi, lihtsustatakse ka aruandlust ja vähendatakse bürokraatiat. Et me usume, et need meetmed aitaksid ja soodustaksid ka paljude teiste ettevõtete poolt EMAS rakendamist.